Igal mi thil ni hi, physical warfare ahi. Physical ahi ahile, igal mi teu toh, ikikap to pau iseina ahi na. Hiche bou sei hile, oi, hapta khat a kichai diu ta chu. Meichang inei lou piu chu la. Na hepu. Aman heve ta. Ima inei lou piu hi la. Ahivanga chu, lhagao gal ahi lou lou la chu. I Pathen pau hi, eiho ikigin masang uva. Amaho thaneina Pathen teniu chu ana kan chom hi chu. Hiche jeh a tuni din u hi bou chu, nangho hal jeh hilou pi chu. Hiche chu box sunga ikhum uva, eihon, khatna a ikilungtoh lou te hi jeh uva chu, pankhom te, gal, melma khat ineina sang uva jong kipankhom thei lou te mihem ihiu chu. Kidang tah hiu te. Pankhom alou thei lou hi jeh chun ITLF ihin form uve na. Ana umsa hijongle hiche chu imangcha uve. Alangkhat a CoTU imangcha uve. Hiche chu adih thei tapoi ti kit uvin, aban in ichal kit uvin, aban ban in ichal uvin tun. Kuki Zo Wing.